Әбілді құда келімдер де тілек айтып кетсе, Әбілді құда. Қалдыбай Мараттың аты ма? Қалдыбай Мараттың, депутат Қалдыбай Мараттың аты мен кім салды? Досша палуан тастады. Қана? Міне, досша палуан салыңдал. Сен Әлекбардың аты мен кім салды? Әлекбар қайсы Әлекбар? Палуан Әлекбар ма менің ағашым? Әлекбардаға салым құтты болсын! Атай берейін ба? Еңке, еңке! Әйт! Ақыр жақындап келе жатыр, ататтарыңызды ауыстырыңыздар, қапыда қалмаңыздар. Жорахан бар ма екен? Жорахан, алғы Жорахан. Қайным, күшіз қайным, атыңды бет, беркенші бір бата беріп кәтші көй, Нұрлан көкің әе, берген, беркенсе бір, әй! Неше жыл мектепте істеп атсын? Жөн, бұларды үшісіп көп болса шақыр құрып қой. Ағама, құтты болсын, қойыңыз. Сен салып зұр болсын, басарқан мол болсын, қайда барсаң алынан жарқыраған жол болсын. Армандары алынан саған шық қол болсын, дұшпаның саған құл болсын. Балашаға өмірлер шаштай бақтары қалы болсын, басқан қадамына бәлі жеткесін ауына алыға. Айда ер ала, айда! Айда ер ала! Құзын екіз, құзын келеміз қой. Құзын келеміз қой, тойдан Жаңа құда қалайсындар. Сайрам ауданынан келген сиқым дәулеттің аты құлагер. Жембет Қалдыбайдан шыққан, Қалдыбай бақ берден, ер алып алып отастады.
Şimdi ana salma şimdi böyle zorlar. Yenge yenge. O avon veremeyim açık veremeyim. Yo ben onda açık veremeyim. Yo. Негізі ақыр жақындап қалды, мен ішімді ашып беремайым. Аттарым, белдерім тартып, шабандозырға беремін де, беремін де. Ақыра, ақырып бір түйе баруы қайтығы бір түйе болады. Бір түйе 25 теңге, қайтығы бір түйе 25 теңге. Ол ақыра. Он точно білем, бірақ бер жағын айтамай. Жиырма бес теңгесі қалтаты баруда келуді. Айтып жүрсең өлмейсің, көке. Әлшер қожа келді, Әлшер! Әлшер! Өшердің кеу боласы Әлшер келсе, іш тойқанаға. Сенім артқан артында рухты елі. Қайсысы қазақтың үміттері, тақындарың ешқашан босамасын, алашымның айбынды жігіттері. Турлабайда! Турлабайда! Алтын, алтын інім, алтын менің інім. Білдім ғой, білдім. Барун! Менің нағашым қанай бережек, аса қалдың атымен. Алғы бауырдан балуын тастады барын. Елуін менің інім бақтияр балуын тастады. Көбек Алтынбектің атымен. Алтынбек кеткетсе микрофонға. Саған байшын жіберетін болмасақ, бағана да айтқанек. Бақтияр! Дәулетті жіберсеңдер үшін бір дәулет кеткетсінді. Ұбырай құда, Шүрінбай құда кетпетсіңдер үші болай құнбай. Сен Алтынбек үшеуіңгі мәші жібереміз ба, қайтамыз. Еңке, еңке, еңке. Еңке, бары ұжырмамын, келі ұжырмамын, еңке. Әмілді құда, әмілді құда, алғы әмілді құда келіп, бұл жерде бата беріп кетсе, әмілді құда. Әшейінде микрофонның қасына шықпайтын қой. Бекжан,
Торлабайда, әнім Торлабайда. Төлеген сен де көрінбей қалдың. Торлабайда, әнім Торлабайда. Торлабайда. Ай, молодец, молодец, Торлабайда. Ай, молодец. Мына ман, молодец. Мына адал, адал. Ошақ құлақтардың аты ма? Тұлпар, тұлпар, тұлпар қасқа ошақты Бақтиярдың атымен жауғаштық төрелеп салды. Бұл бізі кеу бала қайсы, құлжығаштың қыздаған қайсы бұл? Алғи Паттығаштың атымен менің құда балам салды. Ерлан балуан салды, молодец. Екеу үшінде Ерлан, аптың егесін салымы да соның үшінде. Еңке, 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 еңке. Еңке. Төлеген микрофонға кетпетпейсің ба? Мері көрінбейсіңдер ғой. Дәулет көрінбейді, сен көрінбейсің. Сманияр көрінбейді. Қайрат көрінбейді, шардаралықтар, қаяқтасындар. Еңгей, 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 атымдық тәттім сал, баламай, атымдық тәттім сал, атымдық тәттім сал. Еңгей, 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 еңгей. Құрметті шабандоздар, еңгейіңдер. Шымкенттен келген ағам, есен қабыл ағам, көбейіп, есен қабыл ағамдан 20 мың салым түсті. Бүгін тойда қайтсын. Да, тойда қайтсын, тойда қайтсын. Да, кім дедіңіз? Есен қабыл ағамыздан 20 мың кеп, 20 мың деңге кеп түсті. Салымыңыз тойда қайтсын көгі. Қалай едім, Мұқтаржан қалай? Нағып кемейді сенің атың, нағып жүрмейді. Алғи төре жақсақал келі, бұл жерге бата бермесеңізші. Алғи төре жақсақал, қайдасыз? Алғи төре жақсақал. Молодец. Бер қарай әкеген шабандоз, прямо микрофонға әкел көкпарды. Көкпарымызды ауыстырамыз. Ары қарай ораз алып алып оңа кеткен еді, апарды ма, апарамады ма. Ол да Оспанның аяғына қығынды, бірақ бір-екі жас кішкентай. Әшіргұда, әшіргұда, бұна жерге келіп, бір бата беріп кетсе, дау. Бұна дұрекен немерелі болған, соған қалыптан бата алып, өздеріңдер сияқты азамат болсын деп жатырмыз. Ассалаумалейкум. Рахмет, Бақтияр, айналайын.
Бұраке, мына тойларыңыз құтты болсын, мына немерелеріңіз құтты болсын, айналайын. Мына үйлеріңізден той үзілмесін. Қашан келсек, осында көкпар тойларға қызықшылыққа келе берейік үйлеріңізден. Рахмет айтайын. Түгел көке келіп, не жерден тілек айтып едіңіз микрофонға? Арыстан кеген түгел көке микрофонға кеп кетіңіз. Арыстан кеген түгел палуан. Түгел көке микрофонға кеп кетіңіз. Мына жерден тілек айтып едіңіз. Арыстан кеген мына шабандоз. Мықты арысты мықтыса. Жалпы көпшілік. Мына той құтты болсын. Нұрлан көке той қаласын құда қаласа. Мына кішкентайдың бауы берік болсын. Құда қаласа сіз сияқты үлкен азамат болсын. Мына аттар жығылмай, балуандар сүрінбей, аман есен отандарына орала берсін. Көптің батасы қабыл болсын. Әумин. Той құтты болсын барыңызға. Сізге турайдай бер, бері турайдай бер. Микрофон қайда? Енді микрофон қайда? Көкпарды ауыстырамыз. Енді туыру микрофон қайда? Мықты болып келе бердім, турайдай бер, бері. Келе бердім, бері тур, келе бер, келе бер жан. Келе бер, келе бер, келе бер, келе бер, келе бер. Алтын едім, алтын едім. Молодец, рахмет жаным, рахмет. Рахмет. Барон, Оразалы, өзіңе бардың ба? Құда болғаның құтты болсын, үндемейсіңдер ғатын. Біз жоғын жөнде бей танысып атырмыз. Құтты бола барсын, Оразалы атқындыға. Қанай, береже, мағашымың аты мен. Оразалы палуанда сады, барон. Тар. Жоқ, ол әлі тоқта, қайтадан ақырды тастаймыз ғой әлі, салым көп. Ішінде, түп түгел. Жамал үргенің аты бар, салым құтты болсын. Нұрбол палуан тастады, Жамалдың мен, мәлләнің немересі келсін. Найман, молодец. Молодец, Жамалдың аты, құлжыға Жамалдың аты мен тастады. Мына құрметті шабандоздар, мына көкпарымызды ауыстырып, сәл неғылайық. Кән, бер. Көкпар бұл жақты емес қой? Көкпар, мына жақтарда, арқа жақтарда. Арқа жақтарда бұл жүрді жоқ. Арқа жақтар. Барды ма нерге көкпар? Төлкі жерге, мына құрметті шабандоздар, жерге түспесе атамаймын, жерге түспесе сендер ойлап қалмаңдар. Жерге түспесе атамаймын, жерге түспесе, ол ешқандай ол. Аты кім атай деп отыр еді, қабаттасын өкпесе. Жерге тастамасындар атамаймын, әуре боп жүре бересіндер. Бұған арт дегінің артын шардос шаршатасындар. Ешқандай жерге түспесе атамайды. Ешқандай жерге түспесе атамайды. Барма, жерге түспесе аталмай. Жерге түспесе аталмай. Жерге, шабандоздар, құрметті шабандоздар, сендер ойлап қалмаңдар, бүйтіп басып кетем деп. Мен көкпарды тарқата салам. Сағым өзімізде қалады. Сендер білгендерің істейтін болсаңдар, біздің дегенде жұмсарып жүрді. Жаман үйдің қонағы бүйтеді сіздер. Не болмаса. Жерге тастамай аталмайды. Құрметті шабандоздар, жерге тастамай аталмайды. Ақыры да сондай болады, ақыры да жерге. Жерге тастамай, болды ма, атайын ба? Екі, бару 20 мың теңге, келу 20 мың теңге. Құрметті шабандоздар, жерге түспей аталмайды. Мұхтаржан, сен ана жалауыңды бүйтпеден бүйтіп жоғары көтерсең болды, мен атайын. Жоғары көтерсең. Мұхтаржан, жерге түспей аталмайды. Мына соғысынша қалық неге тамаша келіп тұр. Онда жүріңдер, сен бәрін бір-біріңе басып, бір-біріңе көтеріп жер. Онда мен болсам ондай болдырмаймын, ондай қылдырмаймын. Ондай болатын болса кетіп қаламыз. Есті жауабымызда үйімізге кетеміз. Салым өзімізде қалады. Абдулла байда.
көрген мұны мұны кәні, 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 мұны көрген болды, оған айдай берді өлет, ұят болды ғой осы көрімізді. Бір ақыр жағын неғым жүрма. Төлеш көкі, айналайын Төлеш көкі, бұна сіз бұна неверіңізге бата беріп, не береміз? Нұрмұхамбет, Нұрмұхамбет, кеше байлар жандардың жиені, құлшығаштың баласы. Құрметті көкбарғауым, осылай барымызге жұғысты болсын, мұна бір момын жасылап той беріп отыр екен, тойда адам еркеннен бермейді. Көкбар той киелі болады. Көкбар тойға бергенде бата көкбар дейді, батан үшін. Бақ, дәулет, ырысқы, несібе, перзенттеріне өмірлік, перзенттеріне бақ дәулет сұрап береді. Мұна Нұрмақан баланасы. Нұрмақан бетке құда қаласа, әке шешесі бата алып отыр екен, бата баянды болсын. Нұрлан, айналайын, осылай аман есен тарасын. Мынау арнап той өріп отқан баламыз елге басшылық қысын құда қаласа. Ей, Шардараның халқы сендер, бақытсыңдар. Кеше Назарбаевтың келіп той беруі тегіннен тегін емес. Ол жер таппай келген жоқ. Мұны құда қаласа, Шардараның топырағының киелі, елінің рухының биіктігін көрсетеді. Сондай той өшерде бола берсін, осындай аман тарасын. Атаның ішінде құлшығаш халқының көтері биік болсын. Аллаху әкбір. Бұл ата тоқтай, тоқтай. Рахмет, рахмет көке, рахмет. Көп жасаңыз той жұғыттың жұғысты болсын. Рахмет көке, міне осындай бата беремін деушілер болса келіңіздер. Ешқайсыңызды жоқ демеймін. Келіңіздер, бата беріңіздер. Бұл бата көкбар, турлабай да бер. Турлабай да бер. Мәреге кет, кемесе болмайды, мәреге жеткіз. Ай, молодец, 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 молодец. Дәулет палуан, молодец, ой, құтты болсын, салым. Атқымдыке Дәулет палуан. А? Қызылғымдағы Миконың аты дейді, байлар жандар Дәулеттің астындағы. Атқымдыке. Найман Қожабайдың атымен. Жембет Қожабайдың атымен. Найман, Фолат палуан тастады ма? Тур айттың ба? Салым құтты болсын. Барлығы ішінде аттың егесіне бер. Еңке, еңке. Мұқтар, біз мияқтан бері бағамен кейін барып, кейін асықпа балам, асықпа. Еңке, еңке. Барып аласыз бір серке, келіп аласыз бір серке. Еңке. Барып аласыз бір серке, келіп аласыз бір серке. Еңке жаным, еңке. Дәулет, аттың салы мұқты болсын. Ақыр жағына мұқты бола бөр әлі. Әй, менің қанатының баяқта қанат бар ма жоқ па өзі? Қанат бар ма, қанат? Қол жүрсін берейінші мен қанатқа. Әбілді құда, әбілді құда кеп кетсей. Әбілді құда әшейінде осы микрофонның алдынан шықпайтын ек бүгін аға көрінбейсін. Шабандоздар, ақыры жақындайын деп қалды, бір 7-8 салым қалды, құда қаласа. Адал салым, аналарыңыздар, мына жерде құтырған құрметті шабандоздар, жерге түспе мен атамаймын, естеріңде болсын.
жіптерің болса салындарын, салған салындарынды бермеймін. Айтпады деп жүрмеңдер. Аттегілер, егардағы жіпті шешіп тастаңыздар. Бекерге шабандозының еңбегі күймесін. Шырымбай, Ымырай, қаяқтасындар. Алтынбек. Теңіздің жағасындағы көбек Алтынбек. Қаяқтасын. Турлабайда, турлабайда. Нұржан бап, қайсы торлабайда, торлабайда. Торлабайда. Әй, молодец, молодец. Ой, Нұржан кеу бала, молодец. Молодец, жарайсын кеу бала. Ой. Ораз келді, Сейтбектің жаңа атымен, менің кеу балам Нұржан балуан тастады. Нұржан үстіп, бәреге тастап, үйрендіңдер бәреге тастап. Сүткентте саңбыл. Еңбек деген кісі ма? Сүткеттегі саңғыл еңбектің атымен палуан кіші жүз бағдарлет палуан тасады. Қайды мегесің ғой, мен жездеймін. Нәті арқасында, арқасында. Асықпай ла асықпаса, кейк асықпаса. Аталған жоқ әлі, аталған жоқ. Давай, еңкей! Еңкей! Баруы бір серке, келуі бір серке. Еңкей, еңкей. Құрметті шабандоздар, еңкейіңдер, қара жерді, жерді қарасай, топырақ шықпайды. Көк бар, көрініп жатыр, еңкейіңдер. Адал салып алалалындар, Дәулетжан еңке әрекетінді қыл. Қанат көрінбейді ғой қанат. Ораз келді. Турлабайда, турлабайда. Турлабайда, атты көлденің сама, атты көлденің сама. Құрметті шардаралық шабандоздар, дейсіңіз, сендер бүгін қаяға барып кеттіңдер. Ерғали Құдабаладан 10,000 теңгеге салым түсті. Мұрат Құдадан 5,000 теңгеге салым түсті. Құда қаласа салымдарыңыз тойда қайтсын, осы той. Сіздерге де жұмысты болсын. Мына салым тігіп ататамай қалған кісілер болса, кешірім сұраймыз. Мына жерде оқып неғып жатырмын, біреулері дұрыстап жазылмаған. Негізі бәрін оқып шықты ғой. Турлабайда әнім, турлабайда. Турлабайда әнім. Осы бізге қызмет қылып атқан әдем. Ой, торлабайда, торлабайда. Молодец, молодец, молодец. Молодец, сәл қалдың, сәл қалдың, кетіп қалдың ғой. Ой, айналайын алдым. Бетім сүрткен жат, бұрын сүрткен жат, микрофон қысып қаласы, бір сүрткен жат. Бір сүрткен жат, бір сүрткен жат. Тойшының атымен кім салды? Тойшының атымен. Тойшының атымен алғы бауыржан бауырын салды. Аттың аты Нұрғасқа.
Мейіржан балуанды тастады, қаппар жаппардың атын мен. Тоқ болар. Ауызын сүрді ол жалмадым, бетін сүрді ол. Аталмай еңгемендер, аталмай еңгемендер. Жоқ, ондай мен жиен, мен ант ішкен бұл нәрсеге. Жиен бұлдырың есінде ма? Жиен, мен ондай болмай, ондай ек. Ол мың жерден бұл болмайды. Үйтет басында құрмет шабандыздар, той бітті дейім, әлі 1, 2, 3, 4, 5, 6 салым бар, жерге түсіп адамай. Түсіма көр. Жағай, түспеген ей, түспеген, аталмайды. Бұл жөлі ақмақтарын жоқ қой, көзім бар ғой мені. Түспеген аталмайды, түспеген мен. Түспеген аталмайды. Жерге түссе атаймын. Оспан, мен ондай нәрсе қыла алмаймын. Мына осынша көрермен неге келіп отыр дейсің, осы тамашаны көреміз деп келіп отыр. Бәрі байлап үйдіп кететін болсыңдар, бұлар кеме қойсын ондың тойға. Көрсін жерге түскенін, көрсін. Сүретім жүр ғой. Сүретім жүр ғой. Атыңба бар көзде мұқтай, ұрсай қапшы мен. Шабандыздар, мен атамаймын. Мұқтар қамшы амалды атты ұры ұрып кір. Еңке, баруы бір серке, келуі бір серке. Бұдан кейін 5 салым қалды, бұдан кейін 5 салым. Осыдан кейін 5 салым қалды. Бірақ мен сендерге айтып қояйын, жерге түспей мен атамаймын. Құрметті көрермендер, бір қол көтеріп қойсаңдар шығыңдар. Ең жақын достарым сендерсіңдер ғой. Айда торлап. Атында ұстырып кірет атып күнді бал. Ішінде орын ұзай орын. Тақымдарың ешқашан құрламасын. Кәдешті. Алашымның айтып. Сен ғой осы қалып бәрін деғілат. Атында ұстырып кіріп ал ордаға. Құрлылар, жаяулар, бұлай қашындар, жаяулар қашындар. Торлабайда шабандоз, торлабайда кеп қалдың. Торлабайда,
Қорлабайда жалғыз өзің қой, ой, ой, енді, енді. Шап. Қошы, енді еңге жаңа. Жаңа жабысқанша енді жабыз, енді әрекет қыл. Сал атты, енді сал, аямай сал. Сал енді атты аямастан. Бекжан, барсай, жақында ғой, Бекжан, ұрсай ат, ұрсасай. Бекжан, Дәулет, әрекеттер қылдыр, Сманияр, салсаңдаршы атты, емжеген жерін ұрсаңдаршы. Ой, 11 метр болып тұр ғой, 11 метр. Қайрат үдем, ораз келді Қайрат, әрекет қысай. Қылмақылар жарысқан, бір-бірінен қалысқан, қалуандарым осында. Алтын едім, молодец. Молодец, ораз алтын баласы еген. Исабек, қажының атымен бар өзге сәлдің ба? Исабек, қажының атымен жау қашты. Қайдыбек балуан тастады, бұна атқындыға. Қалайға атқыпты болсын. Фархат балуан тастады. Қалайға атқыпты болсын. Жау қашты, Төребек балуан тастады. Салым ұқты болсын. Жерге қарасын, Марат тарықтасын. Мұқтар. Давай, еңке, еңке. Еңке. Баруы бір серке, келуі бір серке. Бұдан кейін 5 салымыз қалды. Бұдан кейін 5 салым қалды. Дәл осы салымдан кейін 5 салымыз қалады. Торлабайдағы, торлабайда. Дәл осыдан кейін 5 салым қалады. Әзімбайып, жардаққа кекметіңізші. Нұржан қажы, Нұржан қажы, кепкет микрофонға.
Молодец, молодец.
жаңа біреу оралай егерін айтып апты ғой, сөйледі ғой. Артқындыға! Қара көзі мұқтырек ақса қалдың атымен шабандоз! Бақшауған! Бақшауған шабандоз балуан салды! Бәрседі бақшауғардың әшірдің баласы Дастан балуанды сады жаңа қара көзенің аты мен дұстап айтпадығыз бақшауғар бақшауғардың екі барымы бір қой келімі бір қой екі осыдан кейін екі салым қалды екі салым осыдан кейін екі салым қалды Барып кесеңіздер ек салым қалды, атбегілер аттың бел қысып дайындалыңыздар. Ек салым қалды, ек салым. Екей шабандоз, екей! Ашырдың баласы Дастан, сені бүлдіздер қымағанда келем айтынан ғана атмықты екен. Кемедің қой, аржағын саған бала! Аржағын саған бала кемедің қой! Жоқ, өзім аласылайын ба сал? Турлабайда! Турлабайда! Шауқара, турлабайда! Берзе алсайдым, берзе. Берзе ал. Турлавайда, аржаға қараңыз, алтын бетпеге аржаға қараңыз. Аржақты салға төменгі мәрені Смадияр Палуан салды. Қарамангаждың аты ма жоқ, басқат па кегене кейін білеміз. Жаңалды әкет кетеді, жетік кетіп әкетпейсіз ба? Ұрсат бергеміз қол жетік деуге. Баладес құтты осын. 20 мың деге. Баладес құтты осын. Атқындыға! Қараман қаждың атымен Смадияр балуанда сады құлжыған. Айғасқа, аты айғасқа. Осы кегенеген екі салым қалды, әнілерім. Құрметті өзі шабандоз үлдерім осыдан кейін екі салым қалды. Қойындаршы. Турлабайда, Марега, турлабайда, турлабайда. Турлабайда, турлабайда. Қолыңнан, жаным, қолыңнан. Молодец. Молодец, молодец, молодец. Бұлтпайдың аты ма? Бұлтпайдың аты ма? Кім тақсады? Найман Омар балуан тастады Бұлтбайдың атымен. Молодец, Бұлтбай аттың салымы құтты болсын. Баруын Дастан балуан тастады. Әшірдің баласы Дастан балуан. Менің құдам ат кімдікі? Қарагөзе мұқтыбетті атымен тастады. Дастан енді бар мұқты олар. Салымын әкен қалады ғой, сен кеме салымға. Кім? Жердемақ! Мұқтар, жердемақ, мұқтар! Мұқтар, жердемақ! Мұқтар, жердемақ, бар күрсі атты! Өкпінің күрсі ішкі! Мен атамаймын, мен атамаймын! Көптар жерде болмай, мен атамаймын! Мұқтар, ондай аттан түссейсе, басқа да отқымызсей.
Атамаймыз жерге түсместен. Мұхтар барып көрсе, сен жалап дей көтір. Атамаймыз жерге түспей, атамаймын. Ой, қой, атамаймын. Атамаймын. Жерде ма? Мұхтар көрсе, Мұхтар. Жердемес, жердемес. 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 Жердемес, жердемес болмайды. Атамай, жердемес, атамай. Атамай. Атамай мен. Әрі бұлында атамай. Әрі бұлында атамай. Мұхтар, сен бергеле, Мұхтар, Мұхтар, сен атып дауысын. Берге бер, Мұхтар. Онды ешек атқа біліп алып, не басын сен болды оңар бол. Екі, екі, баруы бір оғыз, келуі бір тай. Баруы бір оғыз, келуі бір тай. Осыдан кейін бір салып алды, құрметті көрермендер. Осыдан кейін бір салып алды. Екі, екі, баруы бір өгіз, келуі бір тай. Баруы бір өгіз, оразалы бұқты ол. Баруы бір өгіз, келуі бір тай. Турлавайда, барыға турлавайда. Айландырып сауындар. Болмайды. Жауап болмайды.
Айландырып әкеліңдер. Мына салынды айландырып әкеліңдер. Айландырып әкеліңдер, үлдерім, айналайын үлдерім, айландырып әкеліңдер. Адал салып алалалындар бір дейін тапсаңдарды. Айналайын үлім, айналдырып әкеліңдер. Себе қарсының атымен ораза алып алып тастады баруын. Молодец, Оразалы, менің жақ құдам. Аттың аты Бақторы, Оразалы салған аттың аты Бақторы. Мына салып төмен жағын айландырып әкеліңдер. Айландырып әкемесеңдер болмайды. Мәреге кесеңдер болмайды, айландырып әкеліңдер. Айландырып әкемесеңдер болмайды. Айландырып әкемесеңдер болмайды. Шабандоздар, әрекет қылыңдар, айландырып әкеліңдер, айландырып әкеліңдер. Бұна туыры барсаң болмайды, туыры барсаң айландырып әкел, айландырып. Айландырып әкеліңдер, айландырып әкеліңдер. Дәулет, енді әрекет қыл. Қалдар, енді әрекет қыл. Әрекет қыл, тәкелік өзің осындай болған. Қайта сал дегенде өзі солған. Айландырып әкеліңдер. Айландырып әкеліп тастандар, айландырып. Тура кезең болмайды, тура кезең болмайды. Айландырып әкеліңдер, айландырып. Бал, мықты болыңдар, еңкей болыңдар, өнім. Барынша әрекет қыл, дәулет енді сал, қалдар енді сал. Осынан 15 жыл бұрын тәкей осындай қыған. Қайтып сал дегенде қайтып салған. Өзі сол құсап қайтадан сал. Қайтадан қатты әрекет сан саласын. Айландырып әкел тастандар, құрметті шабандоздар. Құрметті шабандоздар, айландырып әкеліңдер. Сонда болады, тура барсаң болмайды. Бір айландырып әкел. Айландырып әкемесеңдер болмайды, айландырып әкемесеңдер болмайды. Айландырып әкемесеңдер болмайды, еңгейіңдер, енді дәулер, еңгейіңдер. Айландырып әкеліңдер, айландырып әкеліңдер. Аттың бас, егердің басында жіп болмасы салған атта. Жіп болса құрудың тағы осықсын. Айландырып әкел, кімде болсаң айландырып әкел. Айландырып әкел, кімде болсаң айландырып әкел. Айландырып әкел, кімнің қыратын көтерседі.
Айландырып әкел, айландырып әкел. Айландырып әкел, кім болсаң да. Еңкей, еңкей, еңкей. Дәулет, еңкей, дәулет. Айландырып әкел, айландырып мәреге таста, мәреге. Мәреге таста, мәреге таста, Торайда мәреге таста, мәреге таста, мәреге таста. Қолында! Жіппен, тоқтай, жіппен, бомбай да бомбай! Бомбай, бомбай, бомбай да, бомбай да! Құз бі көрдім ба жіппен шешкен? Жіппен шешті, жіппен шешті! Жіппен шешті мен көрдім! Мен көрдім жіппен шешті, бомбай да! Тоқта! Оразалы берге! Тоқта! Тоқта! Бұл жоқ, тоқта! Тоқтаңдар! Тоқта! Сені кім жетігіп келді? Жоғай, бұл көтеріп келген тоқта! Қалдар! Жігіттер! Мен бір тайының құлы емеспін! Байласам, тур осы стадионына шықпай өліп кетейін. Жіп болса болған шығар, байласам әгер. Құрметті жігіттер, мен сендерге айтайын. Мен бұл тойда 98 жыл бергем. Көрінгенде қолына кеткен көрінгеннің. Мен содан кейін ант ішкен біреудің тойын бұзбайым деп. Біреудің тойын біреуге жегізбейім деп. Жегізбеймін деп болдырмайды. Мына алаумен алдыңдар. Тоқта. Ат кімдіке? Болат қажының аты. Мен жаңғы балуан тастадым келуін. Ат кімді болды ғой. Тоқта. Енді бері ара. Қалдар, біреудің отын күйдірме. Біреудің үйін күйдірме. Жоқ. Біреудің үйін күйдірме. Құрметті көпшілік. Мен Жанкаға көп барды көтеріп бердім, кен артыма қараған жоқтым, бірақ о күзде байлаған жоқтым, мен жетектеп келдім. Әрімді қалысты кіріп қойын. Мен көтеріп бергенде байлаған жоқтым, кен артыма қараған жоқтым мен. Аяр. Тоқта, құрметті алтын бауырларым, бері қара, құрметті алтын бауырларым, мен шыбынның бір жан адамға жаманды қылғым келмейді. Біреудің тойын бұзған үйі күйсін, мен онда қылдырмаймын, көріп асып нұрға жандарым. Мұна Нұржан, күйеу, өзің білесін, мұна болды, мұна қазір, мұна құда қаласа ақырын атаймын. Осы көкеміз той беріп, сіздердің барлықтарыңызды жинап, мұна осы көсе бір тілек айтсын, одан кейінгі салымды айтамын. Жігіттер, сәт тыныштандыр. Сендер... Жігіттер, тыныштандыр. Сендер дүниеге келмегенде, мен атқа мұнып тақымма көкір басқан адамын. Ойламаңдар, бұл Нұрлан деген көкір басқан кім деп? Менің атам, бабам, бабаларым ат шаптырған, ат шапқан, мен өзімді ат шапқан, ат шаптырғанмын. Сондықтан, мынау тойда бұндай нәрсе болады. Бізде де болған, жастық кезімізде де алаулаған, бірақ мен мынау Жанка балам байламады деп қаншадан қоя берді. Өліп кетейін деді, бұнша қалыптың алдында ондай ант беру қиын нәрсе. Сондықтан, ондай дабырамайынғы қойындар. Бір той бүгін тоқтаңыздар. Бір той бүгін ем соңғы той емес қой. Әлі құда қаласа қазақ аман болса, қанша мыңдаған той болады. Ал енді мен
барлықтарыңызға ризамын. Мынау тойға келген, той көрем деген көпшілікке, шабандоздарға бүгін мынау ризашылығын білдіргім келіп отыр. Мен үш қыздан кейін немере алып отырмын. Өзі бір түйір ұлым бар, Сәкен. Мына Сәкен балам жақсы көкпар шауып келатқанда айтқам, баяғыда мен әкем айтқан еді, сен Жексенбай боламайсың, сондықтан оқып нан же деп. А мен де балам айттым, сен де Жексенбай атаң боламайсың, сен де оқып нан же деп. Мына бізге Құдай берді, мен Аллаға разымын. Нұрмұхамбет деген немерем дүниеге келгеннен кейін бір көптің батасын алайын деп мен той беріп жатырмын. Құда қаласа осы Нұрмұхамбетім өмір жасы ұзақ болып бақытты дәулетті сол Нұрмұхамбет бабам сияқты байбатша жігіт болсын. Құда қаласа мен де 70-ге 2 жыл қапты, сол кезде Нұрмұхамбет 2 келі деген мына ағалар айтып жатыр, келінге тағы заказ беріп жатырмыз деп. Иә, осы Жанка балам сияқты бір палуан болсын, сіздердей бір ер азамат ел сыйлайтын жігіт болсын. Сол кезде мен Құда қаласа үлкен той беремін. Бүгін бата көкпар, ертең мен Құда қаласа той беремін. Сол тойды Жанка басқарады Құда қаласа. Амин. Менде бір тілек айтып кетейін. Құрметті шабандоздар, мен ешкімді бөлмеймін. Сендерге алтын шабандоздар рахмет. Жіпті ал дедім, алдыңдар. Сыйлағандарыңа рахмет. Осы той барлықтарыңа жұғысты болсын. Мына көкпар жерде болса, мен атаймын. Атаптарың белдерін ауыстырыңдар, қысып алыңдар. Ақырғы салым, ақырғы салым. Кейін келуін Болат қазының атымен Жанка палуан салды. Жарылған жүрегің жарылып кетсін. Болды әңгіменің ашығы, болды бірақ әңгіме. Қажылып отқан жоқ қой. Мен құрметті шабандоздар, рахмет айтамын сендерге, сыйлағандарыңа. Көкпар жерде ма енді? Қана, қана. Енді таста, таста сөйлеге, таста. Таста, баруы бір түйе 25 мың теңге. Келуі бір түйе 25 мың теңге. Баруы бір түйе 25 мың теңге. Қалтатып, қалтатып. Болат қажының ақ кеме атымен менің Жанка палуан інім залда келуіне тайға. Баруы бір түйе 25 мың теңге. 25 мың теңге қалтатып. 25 мың теңге қалтатып. Баруы бір түйе, келуі бір түйе. Аллахым, болғасынан еттің бар, қабың болсын. Қойыңыз аман есен, тарқасын Құда қаласа. Қой көп болсын. Аумин, Аллахым. Құзеге рахмет. Түйе 25 мың теңге, 25 мың теңгесі қалтатып, естіпедім демеңдер. Келуі бір түйе 25 мың теңге, 25 мың теңгесі қалтатып. Адал
жауап ала алыңыздар, құрметті көрермендер, осы той сіздерге жұғысты болсын. Бәреге қара! Мұхтар, бәреге қара! Мұхтар, бәреге қара! Мұхтар, бәреге қара! Мұхтар! Мұхтар, бәреге қара! Жүгіліңді ал, ортадағы машинаңды ал! Машинаңды ал, әдім, машинаңды ал! Машинаңды ал, әдім, машинаңды алса, машинаңды ал! Қарап тұр, қарап тұр! Кей, Мұхтар, жібіне қарап тұрса, Мұхтар, жібіне, жібіне қарап тұр, жақындап! Алдына жақындап! Ия! Торла Мәрегайда, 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 мұна тас байлап алған ғой, тас байлап алған ғой. Омай да көрдім, көзімен көрдім. Мен өз көзімен көрдім, айландырмай кеп тұрса. Омай да өз көзімен көрдім, шешімен қалдым. Шешімен қалдым, көрдім, жоқ, жоқ. Жоқ, болды, болды, байланбай. Айландырмай кеп тұрса. Жоқ, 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 жоқ. Той бітті! Мұна ақыр салып болмай, той бітті болды! Той бітті! Жоқ, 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 жоқ! Жоқ, мен жоқ, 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 мен жоқ! Болмай, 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 болмай! Айландырмай кезіндер болмай! Болдырмай мен! Айландырмай кел! Айландырмай кел, болдырмай! Айландырмай кел! Айландырмай кел! Турлабайда ек қара! Турлабайда Мәрегайда, Мәрегайда! Мәрегайда, Мәрегайда! Мәрегайда, Мәрегайда! Әй, Мәрегайда! Ой, болмай, болмай, болмай! Болмай, Мәрегайда түскен жоқ! Болмай, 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 айландырып әкеліндер! Айландырып әкеліндер! Болмай, түскен жоқ қай! Көкпар бітті салыған жоқ, көкпар бітті салыған жоқ. Ел асын мен, ел асын көкпар бітті салыған жоқ. Болды көкпар бітті жоқ. Айландырма кемеде болды көкпар бітті. Көкпар бітті қойындар, әу. Өм бұлай жанжақ ұлтпызы келегіміз. Көкпар бітті. Өм қой келегіміз, әу. Шаумандар, шаумандар, әу, шаумандар. Көкпар бітті. Көкпар бітті. Жоқ, жоқ. Көкпар бітті. Көкпар бітті. Көкпар бітті. Көкпар бітті. Көкпар бітті. Кім қанай бері жеттің атымен? Қашан, қашан? Сен мінерге тастадың ғой, сен неге бақты сен баған? Көкпар бітті, көкпар. Ар жақтың салым болады, бер жағы болмайды. Ар жақтың салым болады, ар жақтың салым болады, түйелді ол. Ар жақтың салым болады, бер жақты кеп болмайды. Ар жақтың салым берем, берем, таға берем, ар жақты кеп берем. Мен датқан мүйін ғой, деле батты сен. Мен де сен сәк, шауған мен. Сен мен ақымақ деп отысын ба? Тоқта, міне! Жарқым, жарқым, сен сенің атың салды. Ар жағын салды. Түйен аласын, бір түйен ал. Бер жағы салым жоқ, аталған аталмайды да жоқ. Жоқ, жоқ, ағам деле бақ мүйін қорысында. Көрдім жоқ. Жоқ, мен сен оғызды сені көрдім, мен болмайды деген. Мен болмайды деген, жиен болмайды деген. Маған жан-жан керек емес, жан-жан керек емес. Жан-жан керек емес, жоқ, жоқ. Жоқ, жан-жан. Сен маған ақын үлдесің ба? Сен маған ақын үлдесің ба? Сен маған ақын үлдесің ба? Ей, тоқтар. Жоқ, жоқ, жоқ. Ар жағын, жақын,
Ережеп Қанаев Ережептің атымен салған баланың аты кім еді? Сол болды, бер жағы болмайды. Бер жағы жоқ. Бер жағы бол жоқ, болмайды. Бер жағы болмайды. Бер жағы жоқ. Бер жағы жоқ. Бер жағы жоқ. Бақпаған әрлерді біз қойайын. Бақтиян! Бақтиян! Эй, айналайын көпшілік, эй! Бақтиян! Эй, Бақтиян! Енді бе қара! Е, Бақтиян кім болды? Е, Данияр кім болды? Жоқ! Эй, Бақтиян! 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 Эй, Бақтиян! Эй, оман бітпейді ғой, топ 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 қой! Эй, халықтың наразы қыма, Бақтиян! Эй, Бақтиян! Эй, Бақтиян! Эй, елің деген кім проблемасы шешкен? Эй, 21 жасар болды, Бақтиян! Қой бір! Эй, Бақтиян кім болды? Болды, Бақтиян кім болды? Бақтиян баталы! Бақтиян баталы! Бақтиян қой! Бақтиян қой! Баталы, Бақтиян! Сенің өт! Бақтиян баталы! Эй, ақыры жоқ болды, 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 жоқ болды, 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 болды. Болды, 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 болды. Мына, анам, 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 бер қара. Анам, анам, бер қара. Бер қара. Бер қара, сен бер қара, сен бер қара. Бер қара. Машаллах қоя, сен деді бастын деді. Бұра шешегінің ағамыз кеп. Бұра. Я кана, цела кана. Кана кба. И хуя с ним, бля, шишен нохтан, шишен нам с ним. Давай, я чё, боже, мне давай смерть. Ах, мать, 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 мне это нарка не обалдел. Бомай, долай, бомай, бомай, бомай. Сен менің жағамды сөйтікіпсің, сен менің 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 сөйтікіпсің.
Ой, кетті!